Oy, Mura, tınıştık mı? Çüket tastap kettim ben. Kızın be? Sen de. Yürün etme vaktin boldu gönd. Ben ona ilinin de bürsem. Ol baska bir jigit ben kezdesip jürgen. Менен артык жигит кай жерден табады? Айтыңызчы. Ай, олар издесе табады го. Мен энди калай өмүр сүрөм? Жүрөгүм ауырыр. Бар, көпүрдөн секирем. Эй, яй, турсуңчу. Көпүрдөн секиргенсиз? Секирем, жүкө, секирем. Кой, бердим. Жындыма соган бул адам ренжип. Оң үстүнө жакын арадан көпүрдө кайдан табасың? Конасың го сүйгө болду. Taylaq ne uqal? Ey, bir saat boldu qonda kirip ketkeni. Batıp ketti ma vanığa? Muraman. Qayırlı taŋ. Qayırlı taŋ. Rahmet. E Mura, menin oramalımı nege ruxsat salasın? Yalmaysın ba menin zattarımdı aluğa? Енді Мұра, ол менің інім, әрі досым. Қиналып келгенде қалай қуып шығам? Үйленейін деп жүрген қызымен ренжісіп қалған. Қалпына келгенше, біздің үйде тұра берсін деп шештім. Şey. Şey. Досын чакыршаш, шай ишин. Мура! Юктап калган ба? Кайрак. Чакырмыш Мура. Сен ана Мураны биздин үйгө пропискаге тургуз. Сосын ана видео операторын чакыр, ода бизбен бирге турсун. Сосын эсиктин сыртына жазып кой, той орталыгы деп. Жакшы идея. Татуулашканча бир-эки күн турушунда не болду? Кайтады го сонун кийин. Ортам кайтпай көрсүн. Мура, жүрсеңші таңға шығып алайық. Рахмет, өздерің шеберіңдер. Ой, енді астан үлкен емессің ғой, жүрсеңші. Шеберіңдер дедім ғой, тәбетім жоқ. Сүйетін қызым да жоқ.
Tamağı şüpheyim, tabiyetim yok deydi. Hey, Mura! Hey, anan ne kızı yok, ne toy yok, ne tabiyet yok, osla enses tüsüp jüre berem mi? Şağırsa şaşın. Oye bay, mınan tırın qara. Ne üstümden poiz ötüp kettim mi? Ne boldı alaytşı? Kışı. Kızımın ırsı kaptı. Ne işin? Baska jüktümün get kap. Tıra tırş, öz aytadı qoy. Ya baska, akşası köp jüktü ketip qop, men tasla. Oye, mağın şıkın emet. Mahabat için soğun aydın kürüsü görük qoy, Mora. Kalay kürüsüm, onun akşası köp. Gelin bagin men jüret. Al men jay gana muzikantım. Hazır kızlardın barlığa tek gana akşağı kızıgat. Aysulu ekeuñizden baska. Tüsünüptü. Sağan üylenu kerek. Kala üylenem Madina men ajrasıp kettim ğoy. Ne baska kız qurup qaldı pa? Odan baska hiç kim ınamaydı mağa. Japşasın da. Ne Madina Madina dep qaqsap qaldın. Mına üskey kızı tavıp berem. Je tamağıñdı. Көтерің сен не адам? Тұңғырсыншы. Кезінде тайлаққа келіңіз деген кезде 65 түрлі варианттар болған. Шындап көрсем Мұраны бар ғой, 5 секунд төлендір жіберем. Алло? Ха, қарлығаш қалың қалай? Амасын ба? Я, қосын, баяғы үйдің жұмысы ғой. Жан-жағы аман болса болды. Аманбыз, аманбыз. Я, айтам. Не ғой мен сұрайын дегенім, қарғаш, сенен айтып едің ғой, өткенде жұмысында бір қыз бар деп, сол қыз тұрмысқа шығып кеткен жоқ па? А? А, құтты болсын, құтты болсын. Бау беріп болсын. Я, хабарласып тұрамыз ғой. Босанып алдым нағыз. Тайлақ! Тайлақ! Аужан! Мен саған қашан қайтам, артынан нәскелерін жинап жүрмейсің ба? Әй, мынау мен кемес? Онда папаның шығар. Ой, білесің ғой папа заттарын тастамайтын бейді. Әй, мынау Мұраныкі! Әй, анан алып кетсе енді! Біздің үйде тұрватыр ғой! Осындай жеке гигиенаны ұстамайтын жігітті кез келген қыз тастап кетеді. Фуф, әлі шығып тұр. Мұғайма үрбейбі, сағаттар сырғейді. Кер, футбол ойнайық. Футбол қызық емес, Mortal Kombat ойнайықшы. Ой, Mortal Kombat ойнайтын баласың ба сен? Онда UFC ойнайық. Жүрек сай екеміз біріміз дұрып, футбол ойнаймыз. Жарайды, футбол ойнаймыз. Е, майыспай бірден көнетін адамсың ба? Мұраны мен футболға шақырамда қазір бір-екі ойын өтірік жеңілем. Сөйтіп кішкене көңілін көтерейін. Гол! 5-0, 5-0, Мура! Ойнасыншы! Теп, теп! Теп, теп! Ұйымдау, теп! Эй, бұнау, не істеп атыр анау? Эй, Мұра! Тепси, тепси! 90 минуттағы әреңге бір ұлдарын кет. Міне бұлай тебет. Жүгір, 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 жүгір. Папа, футбол 18 алып көйлін, мүмкі бір ойын ойнаймыз? О, эй, Мұра, ойнасақ? Енді ойнап атырмын ғой. Беріңші мен бір ойнайын. Сосын ойнайсын, дұрады шы? Басқа-басқа пападан бұндай күткен жоқпын. Ойынға беріліп кеткен, мен ұмытып кетті. Ондайын білгенде приставқа ойнауды басында үйретпес едім. Ойна, ойна дейм, Мұра! Міне, міне, үйрен! Өп, өп, өй!
Міне, міне, көрдің бе? Ей, теп, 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 ей. Беш, бұл көрсетейін ойнап. Нау. Ей, тиіспеші бұрын. Көріп отырсың ғой жағдай. Отырған. Міне, көрдің бе? Міне, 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 теп, теп, міне, міне. Ей, ей, мынау пас бермеді ғой мынау. Ой, тайлақпен ойнаған қиын. Жеңіп кете береді. Мұрамен бәсеке бар, қызықты. Алло, Зәуре, қалың қалай? Мен ғой Майра. Жақсы, жақсы. Тайлақ? Ой, Тайлақ үйленді. Я, Құдайға шүкір, жақсы бәрі. Не ғой, Зәуре, мен сұрайын дегім. Сен өткенде айтып едің ғой, үйде бір тұрмысқа шықпаған сіңілім бар деп. А? А, құтты болсын, құтты болсын, құтты болсын. Үнде тойға шақырмайсыңдар? Ей, жарайды, жарайды. Айтып жатқаным ғой, сонда бір звонок жасамадым ба? Жақсы, телефондамыз онда. Аха, жақсы, жақсы. Не болған мына қыздардың барлығына топалан келіп, әшейінде құтыла алмайсың.